втрати ці очки. Ще один момент. Стерлінг. 5 бу. Стерлінг. Тут газ. Оставили собі м'яч. Лінк tiene que hacer un esfuerzo extra para llegar a esa pelota. Llega Ward-Prowse en la ayuda. Удар правою! Гол! Дуже красиво! Стерлинг пробивает! Забивает! Дорогий Стерлинг! Стерлинг на праву ногу! Стерлинг! Кто может быть гол? Родриго Окер! Дай боротьбу Стерлинг! Смешав Рахим Стерлинг! Свою історію за Марино не проіграв всього лише 7 матчів. Стерлінг треба забивати і головою. Стерлінг. Зібрався із Беверлі. Стерлінг обіграв дуже просто. Стерлінг. Все, там Сіті на Стерлінг прийом Жезуса. Стерлінг пробиває 1-0 на когось поставив. Стерлинг, он рядом с Хадсон-Одером, какой проход Стерлинга, откуда сбивал, а мяч от той команды. Чан. Роты пропускает соперника. Не ошибается Рубен Диас. Манчестер Сити тут же в атаке, Стерлинг идет дальше, Стерлинг дает. Правильно делал Серхио Рамос. Жезус мог уйти на третий мяч, Стерлинг, а вот сейчас будет приговор. Тут Перед кидаем. Всегда максимально настроенный и отмобилизованный футболист. Стерлинг на левом фланге. Стерлинг идет в штрафную. Стерлинг падает. Рахим Стерлинг пенальти. Надо дать как можно быстрее. Kiedy UEFA dzieliła zespoły na koszyki przed tymi kwalifikacjami, wszystko trzeba było zrobić. Tak, troszkę głębiej, to może to była krytyce. Nie wiem, to do tego forwarda w United States. Передача на Жезуса, тут пошел на Стерлинга. Стерлинг очень долго тянет с решением, от которой Англия забила на этом турнире. Вообще первые три гола. И сейчас его просто передаст в основу. Хорике момент, удар и гол! Только атака передачи на Стерлинга. Рахим на линии, чтобы подачка классный. Финт выполнил и арбитр.
Філіпс. Філіпс обіграє суперника. Класний пас. Стерлінг! 1-0! Тіні Крістенсена. Оказується на газоні. Агуеро не б'є. Б'є Стерлінг. 1-0! Дистанція 30 метрів від ворот. Стерлінг. Проходить двоїх. Він вже в штрафній площаді. Удар!